Fungkaham ang company principal hebol koloi ini kisah laibo ma phaika tamni himba sinio admission teyoi kisi sa kok sana nang mani bagai ang o tupra hasteni lukurokno sanan nayo taklai sing khumpo academy wo KG1 tai class 1 simino admission nanai abubu lottery ni bisingtei angkai sing amne notice book khaika sing tabuk plain paper eba ke sada kagoso tai serai ni birth certificate xerox rikhang angkai sing tabuk application receipt khlai tongo tai KG1 by class 1 no kare sing taklai kuno class admission khlaiglak sing abo committee bu salaika tai sini TTAD sini authority by bu salaika tam himba belai keno kesep jak sini student kabang bang mani bagai seman ni mote sini oro prai 3000 high students tongo KG1 ni sini class 12 jara amin bagai jaga kerika tai belai keno over crowded ongi tongkha an bagai sing nanan musuk phana sing naimia sing saimano kabang ma keri borok rok bot teong nani musung jago haipano sing taklai jura tei sing nai mangra lia khali engkai khali ni sing wan sogana amoni bagai yang saklain nayo lukurokno norok please hachalo tongnai rok form nanani ba admission nanani ni ta phaidi KG1 tai class 1 ni bagai hingga norok phaimano o mas ni 27 tarik jora sing application receive phainai nangkhangka o mas tal sapano sing nawana angkai lottery kai sing baskang masa sing khlainai o kokna sanani bagai yang laibo ma phaika hambai jotono no khulumka